Ukraina Yuqarı Radası Ukraina Esas qanunına deñişmelerniñ kirsetilüvi aqqında qanun qabul etti. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko tarafından teklif etilgen qanun leyhasına 334 mebüs qol tuttı. Esas qanunğa beş deñişme kirsetildi, eñ esası, bu, Ukraina NATO ve Avropa Birliginiñ tam azası olması içün devletniñ Strategik siyaseti mevzusında deñişmeler. Bunıñ ile Ukrainada arbiy bazalarnıñ çetel devletleri tarafından kiralıqqa alınması imkânı aqqında madde çıqarıldı ve NATO ve Avropa Birliginiñ tam azası olması içün devletniñ strategik siyaseti içün prezident kefil olğanı qoşuldı. NATO, İES. NATO ve Avropa Birligi. NATO, bu telükesizlik, bunı bilmege pek müim. Yalıñız arbiy telükesizlik degil, bu da vatandaşlarnıñ telükesizligi, aq ve serbestlik qoruvı. Bu, bugünde bizni birleştirgen bir şeydir. Eminim, Avropa Birligi ve NATOda azalıq vazifeleri ömürge keçirip olğan vazifelerdir. İç bir kimse inanmağan maqsatlarğa irişkenimiz kibi, aynı öyle de Ukrainanıñ Avropa Birligi ve NATOda azalığını biz öz yolumıznen adımlaymız.